Ben hazırlığı geçtim. Ve hayatım o gün değişti. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde hazırlığı neden geçmemelisiniz? Şimdi hazırlığı şundan dolayı geçmemenizi tavsiye ederim. Okula uyum süreci çok önemli. Ben mesela Yıldız Teknik'e uyum sürecini yaşamadan hazırlığı atlayarak başladım. Okul başladı, devam ettim. 4. hafta bir gittim. İnsanlar vize diye bir şeyden konuşuyor. Dedim ne bu vize falan filan, kanka biz geçen hafta vize olduk dediler. Has siktir ya dedim. Sonra kaldım işte o yıl. O dönem kaç ortalama yaptın? O dönem 0.69 ortalama yaptım. İleri İngilizceden AA aldım. Diğerlerinden kaldım. Halk oyunları ne? O ikinci dönem. Peki sonra bunu 2. sınıfta toparlamaya çalıştın değil mi? 2. sınıfta toparlamaya çalıştım, olmadı. Yine uyum sürecinde sıkıntılar yaşadım. Bir tane bilgisayar laboratuvarı dersimiz vardı. Ben oraya 1. hafta gittim, kimse yok. Dedim herhalde ders olmayacak. 2. hafta da gittim, 3. hafta da gittim. 4. hafta hocaya mail attım. Dedim hocam 3 haftadır geliyorum, ders yok. Hoca sonra cevap verdi, Alperen biz 3 haftadır dersi yapıyoruz. Sen şu an 4. haftayla beraber 4 hafta devamsızlık yaptın. Maalesef kaldın. Ama gel sen biz hallederiz dedi. Gittim yanına. Meğersem bir yandaki sınıfta ders oluyormuş. Neyse yanına gittim. Da aynı dersin devamlılık sağladım. İyi gidiyorum falan filan. Bir gün finali için bir gittim. Yine kimse yok. Sonra hemen hocaya ulaştım. Alperen dedi biz finali 2 gün önce yaptık. Bu baktığın final başka bir grubun finali dedi. Neyse sen bütte görüşürüz dedi. Ama bütte o dersi BA ile geçtim. Evet. Ama yine de o dönem kaldım. Hazırlık okuyan 1 sene kaybeder. Hazırlık okumayan 4 sene kaybeder. Hadi eyvallah. Hadi. İstanbul Üniversitesi'nde hazırlık okumayın. Asla gerek yok. Komple Hiç de okumayın. imkanınız varsa İstanbul Üniversitesi mühendisliğinde okumayın. Ben ne yaptım? Paşalar gibi 4 yıl boyunca yattım. Son böyle 1-2 ay çalıştım. Baktım 40 binle girdim İstanbul Üniversitesi mühendisliğine. Sonra dedim ki ben burada kalmam. Ben dedim benim hayallerim daha yüksek. 2 sene boyunca çalıştım ve kardeşlerim ortalama yapıp İTÜ'ye geçtim. Ne okuyorsun? 40 binlik ortalamayla 6 binlik, 7 binlik bölümde okuyorum. Ne okuyorum? Elektronik haberleşme okuyorum. 3. sınıfım. İnşallah 1,5 sene sonra bir... Acaba şundan konumuz ODTÜ'de hazırlık okuyun ama partilere gitmeyin. Partiler sizi bitirir, kişiliğinizi, kimliğinizi bozar. Bir arkadaş grubunuz olsun. Hazırlıktaki arkadaşlarınız çünkü kafa dağıtmaktaki en iyi şey oluyor. Öyle yani. Ama çok da yakın arkadaş olmayın. Bir gece bir bakmışsın bir bacağında bir kız, bir bacağında bir kız. Biri buraya yapışmış, biri buraya. Ne olduğunu anlamazsın yani. İtalya planında da Bedo Enes Aral 30 gün boyunca İtalya planı ayarlıyor. Ömer Gür. Ben bunu bilmiyorum ki ama. Gelemiyor işte, ortalaması yetmiyor. Hayır, ikinci şey değil. Yaz okulundayken, ben Ankara'dayken siz bu vize işlemlerini halledin. Sonra ben bunlara bir adam buldum, tamam mı? Vizeyi çıkartacaktım. Aynen, ben ama bunları yakın yok işte efendim $100 istiyormuş, tamam mı adam? Vize çıkarma işlemlerinden dolayı. Ben ondan sonra Enes'in dolandırıcılığı olduğunu biliyorum. Evet, Enes Ömer Gün'ün dolandırıcılığı zaten. Sonra bunlar dediler ki yok çok pahalı, biz kendimiz hallederiz. Tak, halletmedik. Tamamıyla 3 tane salak, başka bir şey değil. Tak Yani halletmedik. bu çocuk sadece Ankara'da olması suç. Sonra ben de dedim ki ya bunlar dediler ki sömestrde yapalım, sen de bir 5-6 gün okula gitmezsin. Ben dedim ki şimdi yapabilecekken neden sömestrde yapalım? Ayrıca sömestrde yapsak bunların bu işlemleri halledeceğini düşünmüyordum diye. Ne o yüzden? Oğlum işlemler değil. Evet. Hayır, adam dedi ki ben size 15 iş günde %90 ihtimalle yaparım dedi. $100 verseniz. 20 iş günümüz vardı. Adam çok değişik vergiler istedi, ben onu hatırlıyorum. Evet. Enes de dedi ki bir gün boyunca İstanbul'u gezmem dedi. Benim Atatürk'te bir işim var. İkinci katta bir bok mevzusu vardı. Peçete ikimi bundan gel. Bir gün odaya girdik. Tamam mı? En son Muzo var. Odadan çıktık, pardon, kampa indik. En son Muzo var. Tamam mı? Muzo da çıktı, neyse Arda önce geldi uyandırdı Muzo'yu, tamam. Sonra indik, yukarı çıktık, tuvalet bu. Oda nasıl kokuyor? Böyle bir kokuyor. Ya biri sifonu çekmemiş. Tamam mı? Ama Muzo asla kendi olduğunu... Evet, Muzo kendi olduğunu kesin söyledi.
Niye odaya gelip? Çok kötü. Başkasına sıçıp çıkmak. Oğlum bir şey diyor, bir gün önce ben Hademe'yle kavga ettim. Hademe mi girdi yaptı falan diyor. Hocam Muzu o kadar reddetti ki. Dedi ki ya yapmamıştır bu kadar reddetmekten. Kesinlikle yaptı yani bence de. Peki Ama o ilk kadar gün, büyük- ikinci kampın ilk günü tam mı? Normalde katlar ayrı kızarken, tamam mı? Girdik odaya, Enes çıktı, geri döndü şey dedi. Yanında da kızlar var oğlum dedim biz yanlışlıkla kız katına mı atmışlar? Cennet uyanıyor. Orada ikinci kampta bayağı kötüydük yani. Hepimiz çok kötüydük. Oğlum sen iyiydin amına koyayım. Biz orada İyi olmak Mert'le ne demek? Ya herkes psikolojik olarak salmıştı. biz Mert'le kafayı yedik. Gerçekten kötüydük yani. Ben bir gün oğlum ölüyorum sandım. Enes horluyor yanımda, tamam mı? Kulağım tıkanmış. Enes sağımda yatıyor. Sağ kulağım tıkandı, tamam mı? Gece bir Enes- anda bak solumda Enes- birisi böğürüyor gibi bir ses geldi. Tamam, onun Uyandım, biri taktiği beni var. öldürmeye geldi diye. Taktiği var. Oğlum bak ben genelde birinde kaldığımızda Enes'le aynı odaya düşüyorum, tamam mı? Kanka bak ne yapıyorsun? biliyor musun? Enes'ten önce Uykusunda uyumadım. hafif dürtüklüyorsun, uyanır gibi oluyor, tamam mı? Ama uyanmıyor. Orada bir böyle bir iki dakika zamanın var. Uyursan Enes bazen gerçekten çok desibel arttırarak oynuyor. Yani o güne denk geldi sen sıçtın yani. Uyusan da uyandın. oğlum Enes